Ginom sa. Namin diri sa Plaza Independencia. Okay. Plaza Independencia, suroy ta. Tadi din naman ta din ha. Katubos. Oh. Ano gata din he? Oh, ta suroy diri sa. Oh, Angat pa. may playground. Ha? Wala playground diri. Running lang. Ha, last time lagi na Tadi last time lagi na Lagi? Ano pa ka? Straight lang din hangat para maklat. Ano yung secret passage diri? Asa? Hangad siya. Sa natuok. Dili.